Wow, lihat teman. Di sini ada well bulldozer. Wah, keren sekali. Ayo teman, kita masukkan ke dalam keranjang. Wah, lihat teman. Di sini ada banyak sekali mainan. Mantap sekali. Ayo teman-teman, kita masukkan semua ke dalam keranjang. Let's go teman. Lihat, di sini ada truk kargo. Dengan berwarna kuning, mantap sekali. Ayo teman, kita masukkan ke dalam keranjang. Lanjut lagi teman. Di sini ada truk tambang. Dengan berwarna kuning, mantap sekali. Ayo teman, kita masukkan lagi ke dalam keranjang. Wah, lihat teman, ada crane crawler. Wah, keren sekali. Ayo teman-teman, kita masukkan lagi ke dalam keranjang. Lanjut lagi teman, ada mobil truk derek. Mantap. Ayo teman, kita masukkan ke dalam keranjang. Lihat lagi teman, ada truk kargo. Dengan berwarna biru, keren sekali. Di sini ada log excavator. Wah, mantap sekali teman. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Nah, ini ada gravel excavator. Wow, keren sekali. Ayo teman, kita masukkan lagi ke dalam keranjang. Lanjut teman, ada breaker excavator. Wih, keren sekali. Ayo teman-teman, kita masukkan ke dalam keranjang. Nah, ini ada truk pemadam teman. Wah, dengan berwarna merah, keren sekali. Lihat lagi teman, ada truk pasir. Dengan berwarna kuning, mantap. Ayo teman, kita masukkan ke dalam keranjang. Lanjut lagi teman, ada mobil truk tangga. Dengan berwarna kuning, keren sekali. Wow, lihat teman, ada mobil pembersih jalan. Mantap. Ayo teman, kita masukkan ke dalam keranjang. Wah, lihat teman, ada truk molen. Mantap sekali. Lihat lagi teman, di sini ada truk tangki. Mantap. Ayo teman, kita masukkan ke dalam keranjang. Ada dump truk pasir mini.
mantul sekali. Wah, lihat teman, ada yang terakhir. Di sini ada beku. Keren sekali. Ayo teman, kita masukkan ke dalam keranjang. Nah, ini dia teman hasil buruan mainan kita hari ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih.